I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hei. Ka ū ki Matānuku, ka ū ki Matārangi, ka ū ki te rongo o Rongo, te marina o Rongo, te māaki o Rongo, te māio o Rongo, te āio o Rongo. Ko te āio ka puta ki te waiao, ki te ao mārama. E Rongo e, whakairia atu ki runga ki runga ai, turuturu awiti whakamaua kia tina, tina, aumie ui e, tāiki e. Kāti rā kei te ngutu ko Tiutiu o tēnei manu o te korimako e tiu koe. Kōkō e atu atu rā koe ki te whai ao ki te marama. Kia mihia atu rā te rangi e tū nei, kia mihia atu te rawenga o Rangi, te i'i o Rangi, te wana o Rangi. Koia tērā ko te mātāpuna ariki, e tau nei ngā mātua, e tau nei te kāika tupuna i tēnei wā. Aronui atu rā ki te kāhui wairua kātahi nō nei ka wehe i tēnei ao. Tangi ia ake rātou, poroporoakina ko rātou, ka rere atu nei mai ngā whenua taurikura puta noa uri noa te ao. Rere taku manu e, taku tupuna e, Kai te korimako manu, e tangi, e tangi, e tangi atu rā koe. Tukua katoa rā oki rā ko ngā mihi ki ngā wehi ki ngā wana, ki ngā mauri tāngata, uri taiāwhiowhio i te ao whānui. Tukuna mai tō tauranga, i a koe ka tau nā i tō tauranga ki te kōti i o Taranaki e tū nei. Tukuna, whiua reretia, ētia nei e poi, e rere ana, mā roto i ngā au pūkerikeri, mā roto i te mūmū au, mā roto i te āwā au. Me ia rā, ko ngā pātaka whakairinga kōrero, ngā waka tuarangaranga, kua pae mai nei Kua pae mai nei ana ki mua tonu i te aroaro o tō ware, o tō tātou ware e tū nei koia tēnei ko Pupuke te Wānanga. E mihi ake ana rā ki a koutou kei te uta kei te tai. Koutou kei ngā tōpito katoa karanga mai. Karanga mai rā koutou, kua nui mai tēnei wā, whakararau mai rā. Ki ngā tahi ai tātou i tēnei wā ki wānanga ai rā tātou. I ngā kōrero, i ngā taonga i waihotia mai ai e ō tātou mātua tūpuna ki tēnei ao. Nō reira e nui mā e rahi mā, tēnei ka nui te mihi, tēnei ka nui te mihi, tēnā rawa atu koutou. Tēnā rawa atu rā tātou e ngā kaupapa e wai ake nei. Koia tērā ko te kōkē kōrero, ko te whakataukī kōrero. Koia tonu rā tērā ko tētehi o ngā taonga nō roto tonu i te ao kō atu ka kōrerotia i koneki. Ā, tae noa atu ki ētehi o ngā kaikōrero puna kōrero o te motu, ka tū mai ki te takitaki ake i ā rāua kōrero ki a tātou. Ā, ka mutu, ka tikina atu, ā, ko tēnei taonga, koia ko te tauparapara, hei whakarongotanga ake mā tātou, ā, wēnō tae noa atu rā ko te pao, hei ere, hei pai ere, hei kōpani ake ana i tēnei wānanga a tātou. Nō reira koutou katoa ngā wānanga e te wānanga tangata, Ā, ka nui rā te aroha, koia tēnei ko te raukura o te aroha e rere nei, e rere nei. Tēnā koutou, oti anō rā, pai mārire ki a tātou katoa. Auē noa kei taku muanga, ā, e Ruakere, ā, kei a koe te kupu i tēnei wā, mōhio tonu au kei tō kete, ā, e iri mai nā, e tau mai nā, e whakatauki kōrero, ei toa atu rā ki te ao, kāti rā e Ruakere ka tukuna atu te wāhanga ki a koe, ā, māu rā e toa mai rā, ā, ngā kupu kei a koe, awe nō, e Ruakere e, kei a koe te wā. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i tēnei rangi, ko tēnei, waiho atu mā Maru tērā. Tēnā koe Ruakere. Whakamārama mai rā tō mōhiotanga ki tēnei kōrero. Ki roto o Taranaki ko Maru tētahi o ngā tino atua, arā e kaitiaki i tēnei mea te kai, whāngai i te tangata. Nō reira ka āere koe ki te ma i te kai, te pāua, ko tō tuatahi ka tuku atu mā Maru. Ana, e mea whakakatakata i te tangata, i te wā e kai ana koe, ka taka te kai i te waa, ka kī atu me te kata tonu, ā, waiho atu mā Maru tērā, ana, me te kai e takoto ana i runga i te papa. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Ka tiake Ruakere, tēnā rawa atu koe. Tēnā rawa atu koe te tiki mai rā i tērā o ngā whakatauki kōrero, arā waiho atu Māmaru. Āna tika tonu tāu, e tino kōrero rā tērā. E kōrerotia ana e ēti o tātou o roto i a Taranaki ngā iwi, otiia anō e kōrerotia ake e ngā uri o roto i te awa tupu o Wanganui. Ko Maru, tika tāu, e tino atua tērā. He atua nui tērā, ana ka whakaokia ko te pāua, ā, tuatahi ko te ika tuatahi e kī anō te uri tuatahi a Tangaroa, ā, ka whakaokia katoa atu rā, ana ki, ā, ko te mea tuatahi, ana ki a ia kia, kia maru. Ana ka, ka pērā tahi me te manu. Ā, o roto i te ngaere te moʻoao o Tāne, ā, nā, koia tērā, ko te manu tuatahi ka whakahaeretia kia maru. E tino atu a Maru ki roto i ngā kārangarangatanga ana o Taranaki Whanganui, otirā anō te nuinga o ngā iwi o ēnei, o ēnei rohenga. Nā. Nō reira ana, e tino atua rā a Maru, ana ka taka te kai, ana wēnei kongakonga kai, maramara kai i tō tēpu, ana ka puta te kōrero wai o Māmaru. Nā, e tino kōrero tērā, ā, ki taku mōhio, ana ka, e, e wāngai tērā i taua atua rā, ā, i, i a Maru. Koia hoki te atua nui, e nui ngā wāhanga ki a Maru, ko te māra kai tērā. Ko te māra tētehi wā i ka tau tiakina e Maru. Ko tōna ā me te aronui o tōna ā ki te, ā, ki, ki runga koia ki te māra kai. Ana, ko te nui o ngā mātua, ana i taki kupu, ana i tono, ā, ki, ki a ia, ki a Maru, hei tau, ā, tiaki, ana i ngā papa whenua, i ngā papa kai nei, ngā māra kai, ā, koia tonu tērā te wānga ki te moana me te awa. A ko te tuna tuatahi ka whakahaerengia ana kia, ka whakahokia anō kia, kia Maru. Nō reira, ka noho mai a Maru hei tino atua, ā, mō roto i ēnei kārangarangatanga i runga i aku kōrero. Nō reira, ko te wānga ki te maramara kai, ana, kei te kōrero tonutia tēnei kōrero, ki te taka e paku kai, ā, ka, ki te whenua, nā, i a koe e kai ana, Ā, i a koe me tō whānau e kai ana ka puta rā te kōrowai o Māmaru. Me te mea ana i te wā ka tau ki te wā e whakatikaina ana te, te wā i kai, i muri tonu o te, te wā kai, ana ka waiho ērā kongakonga ki reira. Ana, i te mea e kūwaihongia atu a Māwai, a Māmaru. Nō reira, wāngai tonu tōna, tōna kawenga, te kawenga o tēnei tino kōrero, waiho atu Māmaru, waiho Māmaru rānei. Ana, i runga i aku kōrero i mua tata nei, ana, e tino kōrero, ana e kōrero tonu ki ana, ā, i ēnei rā, ā, i ētehi o ngā whānau i roto i ngā rohe nei o Wanganui, o Taranaki tonu. Nō reira, koia tērā. Ā, e tino kōrero e te iwi e, ā, kua, kua puta rere nei a Tākuta Ruakere Hond. Pupuke te wānanga tēnei, 94 tāwaru te iarere. E pupuke kau ake nei ki a tātou ko ngā wānangatanga kōrero, ana kia rongo mai te ao, kia rongo mai te pō. Ko te wānga e wai ake nei e wāanga e pā ana ki tētehi taonga. Ā, ko te taonga ku kōwiria mai e au hei kōrerotanga māku, koia tērā ko te pūtātanga. Ana, ko te pū kaumoana rānei, ā, tēti o ōna ingoa. Ā, engari tēnei taonga ka kōrerotia au nā tēti iwi, ā, i tuku mai, ana, ki roto i a Ngā Rauru ki Waitōtara, ana, bueno, ā, e, e wai ake nei i tēnei wā, ā, ko ngā kōrero mō te taonga, ā, me tōna aunga mai, ā, me tōna takenga mai, ā, tae noa rā ki ngā kōrero kei runga i a ia, ā, mō te wāhanga, ā, ki te, ki te iwi nā rātou i tuku mai. Nā runga i tērā, kia mau tonu mai ki ita, ita, mau tonu mai e te iwi. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako. o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He ata ki runga, he ata ki raro. Ko te ata ki te waka tūtū, he ata ki te waka ritorito, he ata taonga o mai taku taonga. Tēnei te taonga ka ora ia rā ki mua tonu i te aroaro, koia, koia, a ko te taonga e mau nei taku ringa. A koia tēnei he pūtātara, e pūkaumoana rānei ki ētehi waka ua. A tēnei taonga, tuatahi kia kōrero au mō tōna ahunga mai. Te ahunga mai tonu o te taonga, ngā taonga wēnei. Ana, e tēnei taonga i ahu mai rā i te rangi ikitia i te rangi āpaina, kia pēnei mai te kōrero. Pīere te rangi mātoi, te rangi mātata, te rangi i runga nei. I konā rā koe i tū mai ai tū waka tupua, tū waka tawhito, ka tū a Ranginui, koia, koia Rangiātea. Nā, ko te taonga nei i eke mai rā i te pīere o te rangi. E aha rā te pīere o te rangi? Ko te pīere o te rangi koia tērā ko te oro o te rangi. Koia rā tērā ko te tatangi o te rangi i te wā i wehe ai a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ka oro, ka weoro, ka weoro, ā, ka tangi. Nō reira i ahu mai ai a tēnei a taonga, arā, i tērā oro, i tērā weoronga, arā, mai te wā, ana, i wehe mai a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Nō reira koia tēnei, te whānautanga mai o te taonga nei, otiia anō te pūorooro, tīorioro, ā, i ara mai i reira, tī, tīorioro, te pūorooro, anei whānau mai i te wehenga o Ranginui e tū nei i a Papatūānuku e takoto nei. Nā, koia tēnā. E aha tana kaupapa? Wā, e nui ana kaupapa. E nui ngā wāhanga ki tēnei taonga, tēnei kātū taonga. Tētehi ki kōrero au mō uta. Ā, ā, ka tangi ia e ngā mea mōio, e ngā mea mārama ki te waka tangi, he kōrero tērā ki te kāhui o ngā atua, he kōrero tērā ki te kāhui tupua, he kōrero tērā oti anō ki ngā mea unauna. A kōrero tōtika atu rā ki a rātou o te rangi, oti anō ki ngā wā i e tū mai ana a Te Āti Tupua, Te Āti Tauito tangata. Ka tahi. Ka rua, ā, ke kōrero anga tonu aku kōrero ki uta, ana ka, ā, he, he taonga, ā, waka mataara, he taonga waka mārama. Nei kei te kōrero tātou mō te toa taua, ā, mō te ranga taua, arā, mō ngā kairākau, ā, koia tēnei. Ko ngā tatangi e whakamārama ana ā, ki ngā toa taua o te pā, ā, e ara mai ana te ope taua mai, mai waho. Ana, e tangi, e oro ōna e toʻu ana, ā, pēa te tawhiti o te unga, pēa te nui, ā, me pēa rā ngā mea o te pā, ngā toa kairākau o te pā, ā, nuku ai, e aha ngā nekenekeanga, nō reira he kupu kōrero whakamārama. Ā, mō wā o moana ko taua rite anō, E ara mai ana te wā me rite ngā kai oi i runga i ngā waka, ngā waka taua, āna, me ngā waka ourua nei. Nō reira, he taonga whakamārama, he taonga whakamārama tēnei e whakamataara ana i te takiwā, e pūorooro ana, ā, e tuku whakamārama ana, e tuku ana i ngā tohu. Nō reira, koia tēnei. Engari tana whanaketanga, ā, i ara mai rā i te rangi e tū nei, au me kī, i te papa e takoto nei. I te wā i orooro mai ai te rangi, ā, i te wā i wehe mai ai a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Nō reira, koia tēnei. Kāti, ko tēnei o ngā taonga he mea tuku mai, ā, ki tētehi o ngā marae o roto o Ngā Rauru ki tai, ā, ki te marae o Te Iupuku. Ā, nā koutou, nā ngā iwi o Te Tauihu, tēnā koutou kai aku nui, o reira, i tukuna mai i te wā i oki anō koutou i ngā tapuwae o ngā mātua, ā, e oki ake ana ki ngā eke o ngā tau 1819, ā, 1820, ērā ekenga i te wā i a Te Rauparaha mā, i eke mai ai, arā, i kā uia moana i Onipaka tonu ērā kārangarangatanga, ana ki roto i a Taranaki ka tau atu rā ki te oro whenua, ngā iwi ki reira ka tau atu rā ki Te Wanganui-a-Taraika, a ka tau atu hoki rā ki te, ki Te Waipounamu anō. Nō reira, he taonga tēnei i tuku atu me kī ki te marae tonu, ana i te mea koira hoki tētehi o ngā marae i noho ai a Ngāti Mango i tētehi wā. Ana i te wā e ora tonu ana a Te Raupara Āma, nā ko, ko Te Ihupuku tērā. Nō reira, he taonga i tuku mai i runga i te ma, maara, i runga tonu i te rau maara, ana ki ērā uikoetanga, ngā ekenga, ā, i eke mai ai, ā, ana i kāuia i ērā o ngā karangarangatanga ki roto o Taranaki tae noa rā, ana ki te tonga. Nō ēnō, koia tērā. Koia tēnei ana ko tēnei o ngā taonga ana e whakaaritia ake nei i tēnei wā. Nō reira, koinā ngā kōrero e te iwi e, a Te Korimako o Taranaki tēnei, ana e pupuʻi nei te oro o ana kupu mihi ki runga i a koutou katoa, 94 tāwaru te iarere kia ita, ita, mau tonu mai a ki ngā kupu. Oti anō te wai ake nei i tēnei wā, ā, ka tika kia aro atu ki tētehi kōrero ā-iwi, ā, ko wai rā te iwi, oti anō ngā kārangarangatanga ka kōrerotia, ana ko ngā iwi o ngā kārangarangatanga o roto o Tauranga Moana, ā, me ngā hononga o Taranaki, ētehi o ngā hononga o Taranaki, ā, ki ērā o ngā, ā, kārangarangatanga o Tauranga Moana, kia mau tonu mai ki te korimako o Taranaki, ana e pūoro ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, mauri tū ki runga. Koia tonu tēnei te mauri o te kupu kōrero e rere ā kau ake nei ki runga i a koutou, ā, e te tini e te mano. Tēnā rawa atu koutou. Otiia anō, ko te kaupapa ā-iwi e kōrerotia nei, ā, ko ngā hononga o Tauranga Moana, ana, ki ngā iwi o roto o Taranaki. Otiia anō, kia pēnei mai, ā, e te iwi, ā, ka tika kia oki ake rā ki te tupuna nei, kia toi kai rākau, kia toi te uatai. Koinei tētehi o ngā hononga matua o ngā iwi o roto o Tauranga Moana. Koia tonu tērā ko Toi Te Uatai e ai ki ngā kōrero o ngā mātua o Taranaki, a me ngā mātua hoki o Tauranga Moana i noho ai a Toi Te Uatai a ki ērā takiwā, i torotoro haere ai ia i ōna takiwā o Tauranga Moana, o Whakatāne, a me Te Tai Rāwhiti tonu atu. Ā, ko Toi Te Uatai e ai ki ngā kōrero ā, o Taranaki, ā, i noho atu ai ia ki, ki roto o Tauranga Moana, mō tētehi wā ka noho mai ai ia, ā, ko, ko tētehi o ngā take tupuna o Tauranga Moana. Nā, ko Toi Te Uatai ka moe ki a Wairere ki Ao, ka puta mai ki waho ko Ruarangi. Ā, ko Ruarangi, ā, nā ka noho ki a Rongoueroa, ā, nā ko rātou katoa i noho ki Tauranga Moana mō tētehi wā. Ka puta mai i a Ruarangi rāua ko Rongoueroa, ā, ko ia, ko ia tērā, ā, ko Raurukītahi. Ko Raurukītahi te tupuna. Nā, ka noho mai ko Raurukītahi, ko ia tētehi o ngā tino tupuna, ā, kārangarangatanga tupuna o roto o, o, ā, tērā takiwā o Tauranga Moana. E whakataukī tonutia nei a ia, e kōrero tonutia nei a ia, rātou mā, ā, ko Toi Te Uata i ēnei rā. Ka puta rā ko te whakataukī ake, ā, ko Rauru Kītai. Ana, kei a rātou tonu tērā kōrero ki roto i a Tauranga Moana. Kātahi ka ūnuku mai te whānau, te tini o Toi, ā, Te Uata i ka tau mai ki roto i te mātonga, ā, o Taranaki noho ai. Ā, nō konā ka whānau mai ko te iwi nei ko Ngā Rauru Kītai. Kāti, ko te tupuna nei ko Rauru Kītai, ko tōna taina ko Te Awanuiārangi, ā, ko ia tonu tērā tētehi o ngā hononga anō ki roto o Tauranga Moana. Ā, i noho hoki tērā tupuna ki reira, ā, mō tētehi wā, e mōhio tonutia nei, kei ētehi o ngā kōrero a Tauranga Moana, ā, ko Te Awanuiārangi kē, ā, te tuakana o Rauru, me ērā o ngā kōrero. Nō reira, ka noho mai tēnei kōrero, ā, i kāwai kōrero mā tātou, e kitea mai ai ko ngā hononga. Tae noa ki ngā hononga i muri noa mai. Tae noa ki ngā hononga i tēnei rā tonu nei. E ono tonu nei ngā uri, e moemoe tonu nei a tātou i a tātou, ana kia uita, uita tonu ai, ana ko te taura ere tangata i waenganui i a tātou. Nō reira, Tauranga Moana, tēnā rā koutou. Ā, me ngā tini waka kei roto i a koutou me ngā tini kōrero. Ā, oti anō koia tētehi hei kōrero a Tāpiri anō māku i ngā rā o mua i reira i roto i a Tauranga Moana i iwi ko tōna ingoa ko Rauru Kītahi tonu atu. Ā, kei reira, ā, kei roto i a Tauranga Moana, ana te, te ware, ara ko Rauru tonu e tū ana ki reira. Nō reira, ka kitea rā, ā, ko ngā hononga tupua, ko ngā hononga, ā, mai te ako atu, Ā, e ora tonu nei, e toitū tonu nei. Nō reira, e tika ana kia wākina rā ko ēnei kōrero ki waenganui i a tātou i tēnei wā. Nō reira, e te iwi, e oti anō e ngā iwi. Ā, puta noa, koe rawa ki te painga, ā, nā, ia te wā ka tū mai a Pupuke Te Wānanga ka aro atu ki tētehi iwi, ā, nā, ka kōrerotia ngā hononga o Taranaki, me ētehi o ngā hononga o Taranaki ki aua iwi rā. Me te mea nei, ehara i te mea koirā nae ngā hononga, engari māku e kī ake, koirā ngā hononga matua. Koirā ngā hononga matua ka tikina atu rā, ā, ko te tupuna o, a Toi Te Uata i a Toi Kairākau me tōna ware. Tōna ware tonu, āna, i whakamārama kau ake, e whakamārama kau ake ana i te āhuatanga ki ngā hononga ki ngā tūpuna. Nō reira, koia tēnei, Pupuke te wānanga, te korimako o Taranaki e tataki ake nei ngā kupu ki te uta, ki te tai. Hoi anō, kei ngā manu o uta, kei ngā manu o tai, kei ngā ika o uta, kei ngā ika o tai. Tēnā rawa atu rā koutou, kia mau ki te wānanga, e mau ai te wānanga a mō ake tonu atu. Kāti, e wai ake nei i tēnei wā, kia aro tonu au ki tō tātou maunga, ki te maunga Tītōea, ā, rāua ko te maunga o Ruapehu. Ā, ko ia tērā, ā, nā, ko tāna uri ko Che Wilson. Ko Che Wilson e wai ake nei me ētehi o ngā kōrero ā, atua nei. Ā, kei te kōrerotia te wā i ki te awa me ngā tupuna rōai, arā, te iwi rōai. Koia tērā, ā, ko ngā taniwha. Ā, me mihi hoki au ki te tupuna nei ki a, o, o roto o Waikato, arā, ki a Tui Adams, i te mea wāhanga kōrero tā tērā kaumātua kei roto i te kōrero e wai ake nei. Nō reira e te iwi e, tēnei me aro atu rā ki a kōrua, Ā, kei te tupu a, otirā anō kei te tupu nā e, ā, Tui Adams, tēnā koe, kia tuitui atu au ki a koe, ana, kei a kōrua, ā, ko Chey te kōrero i tēnei wā. Ā, kei a kōrua. Ā, i tēnei wā, e whakaaro ake ana au ki te uri atu ki tētehi kōrero nā te koroeke nei, te, te tohunga nei o te waka Tainui ki a Tui Adams. Nā, kei te kōrero a ia mō te mana o ngā atua o roto i te wai, arā, mō ngā taniwha, ana, kia mutu mai te kōrero nei e Jay, ana, kātahi tāua ka noho ki te wetewete i ngā kōrero a Tui Adams. Auē noa e wai ake nei e te iwi ko ngā kōrero a Tui Adams. Ka whakahokia mai ngā taniwha katoa nā ka whakamoetia, ka whakahokia atu ki ngā maunga tapu nā, engari ki te hiahiatia, ko karakiatia anō nā, ko ora mai anō, ko oho mai anō ngā taniwha nā. Koinei te āhua. Koinei tō rātou āhua. E, i kite au i tērā tū āhua, i toremi tētehi tamaiti i Whāingaroa. E, ka noho a, ka ngaro tēnā tamaiti e rua e toru wiki pea e ngaro ana. Kātahi ka kōrero ngā, ngā iwi o reira, kōrero mai ana a Eva Rickard ki a au. Kātahi ka whakaaro ake, kāre tātou i kōrero ki ngā, ngā kaumātua nei, nā, akuanei, ka taea e rātou te, te karakia i tētehi karakia, nā, mei kore pea, nā, ka kitea ngā, te tinana o te tamaiti nei. Kātahi ka waea mai ki, ki, ki tō mātou pāpā nei, nā, ki a Tūwhāngai, haere atu mātou ki te kāinga o taua kaumātua. Nei i Whāingaroa, nā i reira katoa a Iva mā i tērā wā e hui ana. Na ka tae atu, na ka kōrero mai i te āhua i ngaro tā rātou tamaiti, kitea e haere atu ana ki te taha moana, ā, ngaro tonu atu. E, me tono tātou i ngā, i ngā, ngā taniwha nei nā. Kātahi ka karakiatia e te kaumātua rā, ngā taniwha o te wai, E moe mai ra hoki i te take o nga maunga nei na o Pirongia nei na o Taupiri na ka karakiatia kia maranga mai. E te karakia a te kaumātua ra mo nga taniwha nei. E ko tā mātou hiahia ko tā mātou tamaiti kia whakahokia mai ki te wā kāinga. Ko te wairua ko riro i te Matua nui i te rangi. Engari ko te tinana hiahia ana mātou kia whakahokia mai, e, nā kia takoto i te taha o ana tūpono ana mātua i konei, i Whāingaroa. Nā, koinei te, koinei ngā, ngā kōrero i kōrerotia i ngā karakia a te, te kaumātua nei. Ka, ka whakaaratia e te kaumātua nei tana karakia i te taha, tahatika tonu o te, o te moana i Whāingaroa nā, i te wāhi i ngaro ai te tamaiti nā. Haere ka mutu, ā, na ka noho mātou i reira ka putī ai, ka hoki mai māu. Nō te rangi o muri, e rua rangi i muri iho te, te wā i haere atu nei māua, na ka kitea te tinana o te tamaiti rā. Kua tae tēnei ki te toru wiki e ngaro ana. Na ka kitea, kitea i te ākau. Kua kitea te tamaiti nei. Ka whakahokia mai nā, ka, ka nehutia i te taha o ana tūpuna i, i Whāingaroa. Ka pai hoki. Ka pai tērā ki tōku nei whakaaro. E, ka noho, ka noho, ā, kotahi wiki pea e noho ana, ne, neke atu rānei, kātahi ka hoki mai te kaumātua rā. E, kī atu, e aha, e, ngaro atu ana koe, e kitea ana, e kitea mai ana te tinana o te tamaiti rā. Ō, āe, āe, kua rongo au. Ā, i kitea i, i te akau. Kei kō tata atu o Whāingaroa rā te akau, kāre i tino matara atu i Whāingaroa. Ā, ka kitea tinana o tō tamaiti nei. Kātahi ka kī mai te kaumātua nā kāre anō i oti tā tāua mahi. Ā, nā kua kitea nei hoki te tamaiti nā, nā kua, kua, kua whakahokia atu ki te taha o ana tūpuna. Nā ka kī mai te kaumātua nei, mahi anō tāua, me whakahoki e tāua ngā taniwha rā ki te take o te maunga rā. Na ka hoki atu māua ki Whāingaroa, hoki atu māua ki te tahatika rā, kātahi ka karakiatia e te kaumātua rā, nā ngā taniwha katoa rā whakahokia ki te take o Taupiri, e, ki te take o, o Pirongia hoki. Nā, koia tēnei, tōku nei mōhiotanga, e, mō tērā mea. Kua whakamoetia ngā, ngā taniwha rā. Engari ka taea anō te whakaoho mai mehemea, mehemea ka tika te haere atu. Tika te haere atu ki ngā, ngā taniwha rā, e taea ana te whakaoho mai anō. Nā, koia tēnei te āhua, tō rātou, te kaitiakitanga kei a, kei runga i a rātou tērā korōria kei runga i ngā taniwha nā. Nā, koinei ngā kōrero, e, tōku nei mōhio ake ki ngā taniwha nei. Kia ora rawa atu rā, e pa. He, he ingoa tō ngā taniwha nei nana? Te, te taniwha rongonui kei a mātou nei, ko Waiwaia. Koirā te taniwha rongonui kei a mātou nei o, o, o Ngāti Maniapoto nei, nā haere ai tēnā, tēnā taniwha i roto o Waipā nei, haere atu hoki, tae atu hoki ki Mōkau, e, haere i te, haere i te moana, nā ka tae ki Mōkau. Koinei, ko Waiwaia. Koinei rā te mea, te taniwha rongonui i roto i te nehenehenui. Bueno e koro e Tui ka tika kia mihi atu rā ki a koe. Ā, ko koe te mana kōrero, ā, i te wā i a koe, ana kei te mana tonu ō kōrero i tēnei rā. Ā, me te taki mihi atu ki a Maihi ā, Nikora, ā, koia hoki te kai ā, patapata i runga i tērā o ngā rīpoata. E te iwi, kei te kōrero au ki a Che Wilson i tēnei wā i runga i tō tātou reo irirangi, ā, te reo irirangi o Te Korimako 94 tāwaru te iarere, ko te ōtaka nei, ko, koia tēnei, ko Pupuke te Wānanga. He tino kōrero ērā kua puta mai e Jay. Rongo ake au i te kōrana i toromi tētehi, tētehi tamaiti, tētehi tangata, kātahi ka, i kī ai te, te koroeke nei, kua riro tana wairua ki, ki te matua i te rangi. Engari kua tono ki ngā taniwha o roto rōwai, kia ara mai rātou ana ki te ao i, kia wakahokia mai ko te tinana. Ki anga o tāua whakaaro ki te awa o Wanganui, kūrongo kōrero pēnei koe i roto i ngā mātua o Wanganui? Āe, āe. Āe, mārama pai au ki ēnā kōrero a, a, a te kaumātua rā a Tui, me te mea nei, te wā i moe au ki roto o Waingaroa, ki te wānanga o tērā kuia, ā, Te kōrero tuatahi o rātou ki a au, Nō Wanganui koe? Āe. Mōhio koe ki a Tititi'u? Āe, tētehi o ngā tupuna o te kāinga. Nāna, nāna te taniwha o konei i whakaara i te wā i tīmata a Tuaiwa ki te, te wero i te Karauna, arā ko Te Ātai-o-Rongo. te ingoa o tērā o ngā mana. Nā reira, nā, nā Titi te kuia rā i ari ki te wai, ka kōrero atu ki tērā o ngā, o ngā mana, tērā o ngā kaitiaki, ka te otinga atu, ka tohutohu te kaumātua a Titi, me pēnei, me pēnā, me pērā. Ki te pērā katoa ō mahi, ka oki mai ngā whenua ki a koe. Mm. Nā reira i ū rātou ki ngā tohutohu i runga anō i te mana nui i, i, i rongo, i rāngona e tērā o ngā kuia i, i te wā i eke ai te tupuna a Titi uh, ki te wai. Nā reira, tērā tētehi tauira, o tino tika tāu e maa ngā, ngā ripo, ngā mana, ngā kaitiaki, ngā taniwha, uh, ki roto i ngā awa katoa, i ngā maunga katoa puta noa i te motu, i te, otirā i te ao. Tēnā koe. Ko taku pai ki tēnei kōrero hei whakarongotanga mā tātou, mā ā tātou tamariki, kei te ora tonu ēnei kawa, kei te ora tonu i ēnei rā tonu nei. Ko Wanganui, pēnei i ēti atu iwi, pēnei i a Waikato, e kaha ki te haere ki te awa. He aha ngā wā me haere te tangata ki te awa e, e Jay? Karakia ai. Me kī pēnei au. Me e mea ko koe te awa ko te awa ko koe, me areare ō taringa ki ngā mea tē kite atu. Mā konā ka mārama me aere atu koe ki te wai. Nā reira, ki te taumaa koe, me areare, nē, me areare ō rongo katoa ki ngā uatanga kei runga i a koe, otirā ki tō puku, no gut instinct, intuition, ērā tū āhuatanga, i te mea, e te iwa kei te āhua uh, tītaata'a ngā, te mouri, otirā ngā āhuatanga i roto tonu i a koe, ā, me, ā, me piri atu ā, ki te wai, ki reira ā, ruku ai, ā, whakaau ai i, i tō awatanga me kī, me ngā mana o roto, kia kumea ake ki roto i a koe, kia ora anō koe. Nā, i kī koe ō rongo katoa, nō reira kia mau ngā rongo, nē? Koe rongo ki te tino, te tikanga o tērā o ngā kōrero, mau ngā rongo. Ana, kua rongo rā tātou. Kua tau. Ana, kua tau. Ana, kua mauri tau. Nō reira, ana, kei, kei, kei te karanga hoki o te wai ki a koe. Ā, kei, kei reira i ngā wā katoa, engari koia me whakarongo rā te katoa o tātou. Ko te mea uaua, ko te oeoe o te panepane. Mm. Ka noho tonu te panepane ai atua. Nā runga anō i te kaa oeoe o te inengaro, ka pīoioi te tangata. Koia, e, nō reira me mauri tau aere, whakarongo, whakarongo ana ka tae rā, ka tūhono atu rā ki ērā mana. Nā, ko, e mea rā koe, ko, ko ngā wāhi katoa o te motu o te ao e taniwha, ā, pēhea ngā wā i te wā kei te ā, ako koe, ana, e mea tāngata kei te ako, ka, ka whirinaki tonu koe ki, ki te awa, i ngā wā ka ia ia awina? Me kī ake au, me e mea e taumaa ana koe, aere koe ki te wai. Kau ake e āwangawanga me mau koe i, i, te, ka, i te karakia roroa rawa atu, engari me aere koe i te ngākau iti, me te whakaaro nui kia, kia ora, kia, kia tuku atu i te rau ora, Ki te wai, anā, mā te wai anō koe e whakaora. He āta ngunguru nei te te whatumanawa i te rongo ake i ngā kōrero ka puta mai nei te tau eke nei i a koe e koro e Tui. Ko koe hoki i tōna wā he pou nō roto i a Waikato, he mana kōrero nō te Kīngitanga. Ko koe rā tērā i Te Pukenga, ko koe rā tērā i Te Wānanga. Ka mihi ake rā ki a koe. Aotea anō kōrua kei te wānanga me Chai. E kōrerotia ana ngā taniwha i tiki, i tonoa, i kōrero atu a Enare Tūāngai, tērā o ngā tohunga poua urewa, dawa i a ia, ā, ki, ki te kāhui taniwha, ā, ki haere ki te tiki atu i te tūpāpaku, ki whakaokia mai ki uta, ā, ki tangi ia rawatia e tōna nui, e tōna rahi. Ana ka pērā. Ka karangatia a, te taniwha, ngā taniwha, ana kia puta mai ai i ō rātou nā wāhi. E moe mai nā rātou. Ka, taka, ka tahi ka whakaarangi. Ā, tērā kōrero ōunu tērā. E ora tonu ana i ēnei mahi a ō tātou tupuna i ēnei rā. Me ngā kōrero a Jay mō te wai, te hono atu ki te wai, koira kei reira te oranga mōu, ki āre whakaiti atu, ki āre mārama atu, ki kōrero atu ki te wai, kia hono atu ki te wai, he oranga kei reira. Engari āre ana i ngā wā e tika ana, āre ana i runga i te ngākau whakaiti, āre i runga i te ngākau mārama, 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 e tae atu ai ki reira. Nā ēnei kōrero e ōnu, kua puta mai nei ēnei tokorua, nā e kōrero ana mō te ao atua tonu atu. E ari i te mea e kōrero pūrākau noio, pakimaero noio, ā, nō tua whakarere iho. Engari e kōrero, ā, e mahingia ana i ēnei rā, e kōrero ana ki te wai, ā, e kōrero ana mō te kuia rā, mō Tuaiwa, Rickard. Ā, nā tērā kuia me ōna hononga ki Pariaka, ki Taranaki, nā i aria e, e, e te tupuna nei o, ā, o Wanganui rāua ko Taranaki tonu, arā, a Tititiu, ā, nā i aria atu ki te wai, ana ka kōrero atu ki ngā mauri o roto, ka whakaaraarangia, ana ki haere, me te kī ake, nā ki te wai koe i ēnei toutou ka hoki mai, ā, te whenua, ā, ka hoki atu rā te whenua ki a Īpama, ana i pērā, ana i pērā. Nō reira, he tino kōrero ēnei hei wānangatanga mā tātou. Koina te wānanga. Koina te wānanga e tātou mā, he wānanga kei te tū, he wānanga kei te kōrero. Nē, nō i te mea ko, ko, ko tātou tērā, ko tātou ērā kōrero. Nā, ērā kōrero e kōrerongia ana, e tino kōrero, ā, hei wānangatanga mā tātou, te ono ki te piri, ā, ki te wai, te kōrero ki te wai, te wānanga tahi ki te wai, ā, me ngā iwi o roto i te wai. Me te mea nei, tika tā, ā, tā Ēnare Tūānga, e mahi anō, nā ka pai te, te tūpāpaku ki uta, oh, he take anō kei te, kei te toe, e ao ki tērā take a tērā mahi, ana ko te waka oki anō. Ko te waka oki anō, ā, he mea anō te waka ara, engari he mea anō te waka oki. Waka oki ake i ngā tupua ki ō rātou nā wāhi ki reira, rātou tau mai ai ki reira, rātou takoto mai ai. Nē, ki reira koe e te tapu waka wehiwehi takoto mai ai. I te mea kua waka arangia, kua waka arangia te, te tapu wehiwehi, me mārama oki, me pēhea te waka oki atu. Kia kore oki e āereere, ā, kau noa i te ao. I te mea ka karangatia ērā mauri i runga tonu i te mārama o te karanga, ā, me te mea ana ki whakaoki ana i whakaokia rā, ā, e te taueke rā, e te tohunga rā, ana e Enare Tūāngai. Ā, nui rawa ēnei kōrero, e kainga ngākau nui, e tānga manawa rā, ā, ēnei kōrero te rongo ake ana kua pupū mai nei, ana, i roto i a Pupuke Te Wānanga. Otiia anō rā e te iwi. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, te iwi e. Ana e wai mai nei kia tino i timata mai ēnei kōrero i te maunga o Taranaki rāua ko Ruapehu, tēnei me anga atu rā ki te wā i pounamu ki te wai pounamu ki Aorangi. Aorangi wero kapua e tū mai rā karanga mai koe. Ā, kia aro atu rā te titiro a ki reira, ā, ki te watu a Ngaue, ā, ki anō rā ki te wā i pounamu e takoto mai rā, ana ki tēnei o āna uri, ā, e wai ake nei a ko Hana Regan. Ā, e tino mātanga reo, e wahine kua pakari nui mai i roto i te, ā, i tōna ake reo, e waiwai ake ana i ngā wānanga kōrero a ōna mātua. Nō reira, ko te kupu e wai ake nei, ā, ko koe tonu rā tērā, ā, e te karanga tēma a e Hana, ana, nā runga i tērā, koia tēnei, ko Te Korimako o Taranaki 94 Tāwaru te iarere. Ka uri ake au ki te Waipounamu i tēnei wā, e Hana, kōrerotia mai ngā kōrero mō tō reo me te aunga mai o tērā reo motu ake e kōrerongia ana e koe, e koutou. Kei a koe. Tēnā hoki koe, hoi anō ki a koutou katoa e noho ana i raro i te, te marumaru o te mauka tītōhea, ā, nei rā te mihi o Aoraki Mauka ki a Taranaki Mauka, ki a Taranaki Takata, ā, ki kā tai hauāuru e tauawhi ana i kā whenua whakahirahira o tēnā taha, ā, nei rā te mihi atu e rere ana mai i ēnei tai, ēnei tai o Te Waipounamu, ā, ki kā tai o mihi o, o te, o tā, tō koutou nā pito. Nā reira, tēnā koutou, ā, e, e manawanui nei, ā, ki te whakapā mai ki tēnei uri o, o Aoraki, o Kāi Tahu whānui, ā, me te, me aku mihi ki a koutou i tērā, tērā o ka whakaaro. Tēnā koe, nō reira nau mai e ngā tai o Mi'i, ā, tēnei tonu ko ngā tai o Mi'i e taipari nei, e taitimu nei, ao mai, pō mai, karanga mai. Bueno rā, e te tuaine te ana, tēnā rawa atu koe te whakaae mai nei ki te kōrero, ā, mai ki tō tātou iwi. Pupuke te wānanga te ingoa o te ōtaka nei. Ko tōna kaupapa ki wānangatia ngā āhuatanga o roto i tō tātou ao. Nā, ko tētehi o ngā tino take i ia ia nō, nō mātou ki te whakapā atu ki a koe, ana ko te wā anga tonu ki te reo. E tino ki tō reo motu ake o Ngāi Tahu. Ka rongo ake i tōna oro, tōna tangi, tōna ōonutanga, a me tōna ātāuatanga. Oiti anō rā, ko tō reo e kōrero mai nā koe, ana kei te tētihi wāanga e rongo nei aku taringa, ā, ana ko te wāanga ki te, ana ki tēnei mea, ki te nge, ana kua tāpiringia, kua uru atu rānei ko te, ko te ke, ērā āhuatanga ā, o tō reo. Tēnā, me hoki pea, ko te aronga o taku pātai, nō hea mai tēnei reo e ai pērā i tōna āhua? I te tuatahi e te rakatira, me, me, me pēnei pea taku kōrero, mēnā kei te rakona tērā mita, e ka tarika areare o te motu, he whakatinanataka tērā o te wawata, o te wawata nui o te iwi i roto i ka tau. Nā te mea me uaua ka roko i tēnei, tēnei tohu o te mita. Tokorua noa iho, ehara i te mea tokorua, ruarua noa iho ka tākata e mau tonu ana ki tēnei mita o mātou, ā, he take e pēnā ai. Hoi anō, waiho tēnā pātai ki mō tēnei wā, ā, te rā pea ka hoki anō tāua ki tērā. Ā, mō ka āhuataka o te reo o Kāi Tahu, he mea, he mea e whenumi nō roto mai i ka hekeka o ka iwi ki Te Waipounamu, me pērā te kōrero. Nā, kāre au te mōhio mehemea kei te hōrapa te kōrero, uh, te mōhiotaka mō, ka, mō te nohoka o Te Waipounamu. Hoi anō, e toru ka hekeka nui uh, o ka iwi ki, ki roto i Te Waipounamu. Ko te mea tuatahi, ko te hekeka tuatahi, uh, e kīia nei ko te iwi Waitaha. Nā, i haramai rātou i Te Moana-nui-a-Kiwa i tō mātou Hawaiki, ko te ikoa o te, te whenua tipu, ā, ko Patunui-o-Āio. Nā, e ai ki ō mātou kōrero, i haere tika mai rātou i Patunui-o-Āio, i haere mai mā te Muriwhenua, i paku tū rātou ki reira, kātahi kotahi atu ki Te Waipounamu. Nā, ko te iwi, ko Waitaha, ā, ko te rakatira, ā, ko Rākaihautū, ko ia te, te rakatira o te waka o Uruao, ko Uruao te waka, ā, rāua tahi ko tana tama, ā, ko Rokohuia, ā, ko te wahine o Rākaihautū, ko, ā, Waiariki, ana, ko, ia, āe, ko, ko tērā te whāia o te, o te iwi rā, ā, te hākui ki a mātou. Nā, e ai ki ō mātou kōrero, ā, ki kā kōrero i tuku iho i, i tō mātou whakapapa, ā, ko te, ko ka āhuataka, me kī, ka āhuataka rerekē o tō mātou mita i ahu mai i a rātou. Ā, nā te mea ko, ko te āhuataka o te reo, he mea nō Te Moana-nui-a-Kiwa tonu. Mehemea kei te whaka, ka whakaarohia ko tēnei te iwi taketake tuatahi ā, ki Te Waipounamu. Nā, haere nei te wā, ā, ka tae mai ka te iwi e kīia nei ko ā, Kāti Māmoe, na, no roto mai i Te Mātau a Māui, nā, i heke iho mai rātou, ā, arā ka whanauka o, o Kāti Kahungunu, Ka, Kāti Kahukunu me, me ērā iwi o tērā pito, i haere mai rātou mā Te Wairarapa, ā, tae atu ki Te Whakanui-ā-Tara, ka whakawhiti mai, ā, ka tīmata tō rātou hekeka whaka, whakaruka, ā, ki te pito whakararo o Te Waipounamu. Ā, kātahi ka tūtaki ki te iwi o Waitaha, ā, ehara, e ai ki kā kōrero, ehara i te mea he nui ka whawhai, kāore he kōrero mō te whawhai i roto, mō ka pakaka i roto i, i Waikanui i ēnei iwi, ekari i, he, he, he whenu, whenumi anō te mahi, ana, i, i moea te iwi o Waitaha, e te iwi o, uh, o Kāti Māmoe. Uh, he momo, ehara i te mea he raupatu, ekari he momo raupatu tērā. Mm. Kāri te, ehara i te mea ko te raupatu ki te rākau o te riri, ekari ki te moe i te takata, ā. Nā, ko tētahi take o mua rā, kia whakatū i tō take ki te whenua, ā, ka, ko te tūhono atu ki te whakapapa o te iwi nō rātou te whenua. Nā reira, ko tētahi o ka āhuataka o tērā momo raupatu, ko te whenumitaka o te reo. Ko te, i, ka, ka, tīmata ka iwi, te, te iwi rā o Kāti Māmoe ki te kapo atu i ka āhuataka motuhake o te reo o Te Waipounamu kia kīia nei ā, nō tēnei whenua, arā, ko tērā te tohu o tō rātou take ā, ki Te Waipounamu nei. Nā reira, i kite, ahakoa i haramai i Te Matau a Māui, ka kite atu i roto i te reo kōrero o Kāti Māmoe tērā āhuataka, ka, ka kapohia, ka tipakohia, ka āhuataka o te reo o Waitaha, ā, ka noho ki roto i, i ka iwi e rua rā. Nāwai rā, ā, ka noho ērā tātai whakapapa ki roto i te iwi kotahi. Mm. Nā, haere nei te 100 tau pea, i te mea he wā roa ka tae mai uh, te iwi o Kaitahu. Nō tērā whenua, nō tērā pito anō hoki, arā, he, he whanauka ki a Parauraki mā, ki a Kāti Parau, ekari mm. nō, nō roto mai i tērā me kī te kōpū o tō mātou iwi i Te Mātau a Māui tērā takiwā. Ana, i haramai rātou me tō rā, me tō rātou mita o tērā taha, ā, ka, ka moe te mita o te, o te ika ki te mita o Te Waipounamu, ka whenumi anō. Ko ētahi āhuataka ka mau tonu. Ekari ko ētahi āhuataka o te mita o Te Ika-a-Māui ka uru mai ki roto i te reo kōrero o te iwi o konei. Nā reira, ka kite tātou i te taeka mai o te Pākehā, ā, i horapa te katoa, i horapa te āhuataka o te, te tikaka o te k, arā, e whakahuatia nei e koe, ā, ki kā hapū katoa o Kāi Tahu whānui. Nā reira i kī ai, ko ērā, tērā te, te whakakotahitaka o te iwi, Kāi Tahu whānui, ko Waitaha, ko Kāti Māmoe, ko Kāi Tahu. Ekari ko ētahi āhuataka o te mita o Waitaha i makere iho i roto i te wā. Ko tērā te whakahua i te L, te L, te D, te V, ērā, ērā orokati i mua rā, i roto i te reo kōrero o Waitaha, haere nei te wā, ka makere iho ētahi o ērā, ka whakauru, ka whakaurutia ka āhuataka o te mita o te Te Ika-a-Māui, o ka whanauka o Kāti Kahukunu, o Kāti Porou, ērā, ērā whanauka, pēnei i te tatau, tātou mō te tātou, ā, mātou, ētahi āhuataka me kī o te tai āwhiti, ā, nā, ka kōtahi atu, ka moe ērā āhuataka o te reo, ko ētahi ki ka mea o te o Waitaha, ekari ko ētahi noa iho, ētahi āhuataka o te mita o Waitaha ka noho pūmau, pēnei i te k, ko tērā tētahi mea pūmau nei te noho. Hoi anō, ka kite tonu i te v me te l i roto i ētahi o ka ikoa whenua. I mate i roto i te reo kōrero, ekari i mau tonu i roto i ka ikoa whenua, ikoa wāhi o Te Waipounamu. Nā reira, koina te tai, tērā te whakapapa o te mita o Kaitahi. E, tētahi mea ki au nei he mea nui, ā, hoi anō, i te taeka mai o te Pākehā, koina i te, te pukapuka tuatahi i tā i Ōtākou, i te tau, i, i ka tau o te Tiriti o, Waita, o Tiriti o Waitangi tonu. Ā, te pukapuka tuatahi i tā, he tētahi pukapuka Karaitiana, nā, nō, nā, nā te whare karakia iti ki tētahi pā, tētahi o kā pā tahito, kā kāika tahito, ko um, Waikoiti te ikoa o tēnei pā, i reira tētahi uh, ta, takata mihikare, nā, nāna i tono atu ki tana rakatira i te Ika Māui kia, to, kia kia homai te pūtea kia tā tētahi pukapuka karakia i roto i te mita o Kaitahi nā te mea kāre ka mea o Te Waipounamu i te mārama ki te mita o te Nōta me te Paipera. He tohu tērā o te, te kaha ū uh, ki te mita i tērā wā. Ko te mea i raweke nei, uh, te reo kōrero o Kaitahu e, e rua ka, oh, he, he pātai anō tērā, kei te peke, peke au ki kaupapa anō, hoi anō. Uh, Ko tētahi take i tīmata ka mea o Kāi Tahu ki te, ki te kōrero i te mita o te nōta, o Te Ika-a-Māui, ko te taeka mai o te, o te reo tuhi. Ko te reo tuhi i tērā wā, he reo kaha tuhia nei ki te mita o Te Ika-a-Māui. Tē roa hoki o tērā, tērā whakautu ki tō oh, pātai kotahi. Te o te whakautu, nā me te ōnu anō hoki. Tēnā koe, tēnā koe e hoki ake ana ki te oroko tīmatanga o tēnei reo, te moenga mai o ngā iwi o Waitaha, o Kati Mamoe, Ā, me te ekenga mai o te ekenga tuatoru, arā, i a, i a Ngāi Tahu tonu. Ā, ā, mīharo. Ana, e rongo ake ana ko te kehe tērā, ko, he wā anō kei reira ko te, ā, ko te le, ko te de. Tēnā, e, e kupu āu, hei waka āhua i, i ēnei, hei waka, hei tauira, mō ngā kupu nei? Ka, e, ehara i te mea he kupu āku atu i ka, mō, mō, mō ērā atu kupu tāu e kōrero nei, mō ka... Ana. Ā, well, i, ka kitea nei i ka wāhi, ka iko wāhi, ētahi mōrehu o te, o te reo o mua. Ka āhuataka mō te reo o mua. Pēnei te uh, akaloa, Akaloa te, te wāhi ki te taha o Akaroa, ko Akaroa mm. ki tētahi kare he wāhi motuhake ko Akaloa. Nā, ko tērā kupu uh, ki te ika Māui ko Whangaroa. Ko Whangaroa ka makere iho tētahi atu āhuataka o te mito o Kaitahu, ka makere iho te h tuatahi i te tīmataka, ā, nā reira ka huri te Whangaroa ki te Akaroa, ana ko te Akaloa hoki tērā. He roto anō ki Te Waipounamu ko Māvora, arā ko, ko tērā te V, ā, Mavora, ka ro, te roto o Mavora, he roto anō ko Waihola, ko Waihora tērā ki ētahi, ekari ki te pito uh, ki waho atu o, o te poti he wāhi e kī ana ko Waihola, ērā āhuataka, ekari mēnā ka rapu au i e tētahi kupu uh, hei hei whānau mō ērā āhuataka o te reo, ka, e, atu i te mito o Kāi Tahu me mm. te uh, tō mātou tuakiri, te tohu, te tohu o tō mātou tuakiri, kāore i au tētahi atu kupu hei whakaahua atu i tērā, te, te whānau kupu rā. Nā, ka pai, tēnā koe. Nā, kia oki ake nei tāua ki te waka nei ki a Uruao, um, i ara mai i tētehi wāhi, kei Hawaiki, kei ngā moutere te wāhi i ara mai ai rātou? Patu nui o Āio, te ikoa o te whenua i, i tō mātou whakapapa. He momo Hawaiki, ko tērā te kāika o mua, ā, Tērā pea he kōrero anō i roto i te ikoa, arā, ko te wāhi, te, te wāhi o te patuka nui, te pa, patu nui o Āio. Ā, e ai ki kā kōrero, he iwi, ā, he iwi rakimārie hoki te iwi o, o Waitaha. Ā, kare i mātou i te mōhio ki tēhea pito o Te Moana-nui-a-Kiwa tērā, ekari taku whakapae ki te, te taha o tērā takiwā o Tahiti, o te Marquesas, tē, tērā takiwā. Ā, mehemea ka, ka whakaaro ki ka momo uh, toi, ka, ka toi ka toi, ara ka morehu uh, toi o tērā wā, o, ka, o te iwi o Waitaha, me te āhuataka o ka moko, uh, ka tā moko o aua wā, he, tino hākai ana ki uh, Poronihia ki te, te whiti. Uh, me ka mea tahito rawa o, o ērā, ērā moutere. Uh, tino rerekē nei ki te tiroha, i, i tuhi hoki e, ka, te, te kāpene Kuki, ka, i wana pukapuka, ka āhuataka o ka tuhi, ko, he, he tino rerekē ki kā tāmoko o te ika Māui. He mea o, o neherā, he, he tino tohu o ka mea o neherā tonu. Nā reira, e, kare au te mōhio no, ehara i te mea kua kitea nei te, te whenua, te moutere, ekare he nui ka kōrero mō te weheka o te waka o Uruao i tērā whenua me, me ka whakariteka, ka, ka wā me ka mahi ā, kia, kia rite rātou ki te haramai, ki te haere i tērā hekeka nui ki Te Waipounamu. Oh, ka nui rā te ngākau i ō kōrero e Hana. Tēnā rawa atu koe, tēnā rawa atu koe i hoki atu ki Hawaiki rānō. Ā, ki tērā Hawaiki i ahu mai ai tō koutou waka i a Uruao, ā, ko Rākaihautū hoki te tupuna o runga. Ana me te kawe mai nei i tōna reo i te wā i a ia, rātou ko tōna nui me tōna rahi, i kawe mai ai, ana weti anō i kawe atu ai, ā, ki roto i a koutou ki Te Waipounamu. E rongo ake ana a ētehi wāhanga o te reo he, he, ana i runga i ō kōrero, he, he L kei roto, he D kei roto, ā, me ērā āhuatanga katoa. Ā, me tō kōrero mai mō te heketanga atu o, o Kati Mamoe, ā, tae noa atu rā, ā, kia, kia Kaitaʻu Oki i te moemoe ki roto, ā, i ngā uri tonu o Te Wāhi Pounamu, ana ka pērā te āhua o te reo, ā, e rongo nei tātou i tēnei wā. Nō reira, ko koe rā tērā koutou, ā, e āwhai tonu atu nei i tēnā reo i tēnei wā, e kimikimi tonu nei i ā koutou kupu, ā, e rapu tonu nei i ngā, ngā rerenga me ngā āhuatanga e pā ana tonu ki te, ki te reo e kōrero mai nā koutou. Nō reira, tēnā koe te whakamārama mai nei i te kaha nui, ā, o ngā ekenga ki roto i a koutou, i te kaha nui o ngā āhuatanga e pā ana ki tō koutou reo i tēnei wā, me tō koutou ngana tonu ki te pupuru, ki te amo ake i te rākau o te kōrero i roto i a koutou. Engari au e whakarongo ake ana, kua, kua roa koutou e pakanga ana, kua roa koutou e tohe ana, otirā anō kua roa koutou e pupuru ana. Ana ki te mauri tonu o te reo e ora tonu nei i roto i a koe i a koutou. Nō reira, he pai te rongo ake rā i ērā o ngā tātai whakapapa, ā, e pā ana ki te reo. E mārama ai tātou, ā, ngā tāngata o Te Ika-a-Māui, ā, e ā, i pērā ai, ā, te takotoranga o te reo, me te, ā, uru atu o ngā reo o ētehi atu, ana ka pērā te nuinga o ngā iwi i tēnei wā. Ā, o kei ngā aukati, kei ngā taʻataʻa whenua, ā, e uru atu ana ki iwi kē, ā, kei te koroua mō Te Ika-a-Māui, ana ka ua pērā, ā, ka uru atu te reo o tēnā iwi, ā, ki roto hoki te reo e, o te iwi e pātata ana ki a rātou. Engari koutou, e iwi kē i tau atu ki a koutou. Engari ko te mea kē ko tā koutou e āpai ake nei, kia tino tūturu rawa nei tō koutou reo ki roto i a koutou rawa. Ana he kaupapa nui rawa atu rā tērā. Nō reira koe rā au i whakaaro nui kia oki atu ki ō kōrero, i te mea nā te pai oki o aua kōrero rā, me te mea nei ka noho mai hei kura kōrero, hei kura whakarongo a ma te iti ma te rahi ā, e whakarongo e areare atu ana. Nō reira, tēnā rawa atu koe e Hana, otirā nō tātou, ā, ku rongo ake nei ngā kōrero nei, ā, kua puta mai nei a Hana Regan, e pā ana tonu ki te reo o ōna mātua tūpuna maa. Maa, he wā anō tōna hoki i reira hoki a Taranaki mō tētehi wā, ā, ahakoa i riro mau ereere, ā, ētehi i te ngā wā o te 1880, engari, ā, i kō atu o tērā hoki i tae ake ētehi i roto i ngā ekenga, ā, nā, nā, kāre e kore ko ngā reo o te tauihu ka ua taranakitia, ā, ērā o ngā reo, ā, i roto i ngā tau. I te mea kei reira hoki a Te Āti Awa me ētehi atu o ngā karangarangatanga, ā, nā o Taranaki tonu. Nō reira, koia tērā. Koia tērā, e tuputupu nunui tonu nei te reo ki roto i a koutou. Ko te wānga e te iwi e wai ake nei i tēnei wā, ā, e aro atu ana, ana ki tā tātou nei, ā, tauparapara mō tēnei wā. Ā, tēnā rawa atu koutou kua tuku kōrero mai ki a au, e pai ana ki a koutou ngā tauparapara, ā, i te ma kei te ako tonu koutou ana ki tēnā kātū āhuatanga. Nō reira e koa ngā ngākau, e tīkoakoa katoa ana au, ā, te rongo ake ērā kupu me oki mai ki a au. Ā, kei, kei pōhēhē rā au, kei te kōrero noio au ki a au anō. E tino! E te ngauetanga te tēnā rā koutou, 94 tāwaru te iarere, te korimako o Taranaki tēnei e tiutiu ake nei, e tiutiu ake nei, e tiutiu ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kua tau tātou ki te wāanga e te iwi e kī ana ko te tauparapara. Nā, ko ēnei tauparapara i ako ki anō mā koutou te hunga e kaingākau ana ki te kōrero, ki te wai kōrero, ki te, ki runga i ō koutou marae, ki ō koutou marae kāinga, oti anō ki ō koutou nā wāhi. Ko tēnei o ngā tauparapara, ana, kei te uakanga tai o tēnei o ngā wānanga, Ā, ko, ana, anei, anei ngā kupu e, e tū mai ana kei mua i a tātou. Ka ū ki Matānuku. Ā, no, e aha rā tērā, ka ū ki Matānuku. Kei, kia ū tātou ā ngākau katoa nei, ā katoa nei, ā, ki te mata o Papatūānuku. Arā, ki tōna mata. Ana, ki, ki a ia tonu, ki te kuia o ngā kuia. Ka ū ki Matānuku, ka ū ki Mata-ā-rangi. Ā, kia ū katoa tātou ki te rangi e tū nei, kia ū katoa tō tātou katoa ki reira, nē? Ka ū ki te rongo o rongo. Ana ko te rongo o Rongo, ana ko Rongo tonu te atua o te rangimārie, o te maungārongo, a o ērā uatanga pai katoa. Nō reira, me mau tonu ki tērā rongo, te rongo o Rongo. Ā, ka rere tonu rā ngā kupu, ā, ā, me mau oki, ana ki mau oki ki, ā, ki a ia ki te, ā, māaki o Rongo, ana ki te taha rangimārie anō tērā, ana ki te marino o Rongo, Ana, tae noa atu rā ki, ki a ia ki te āio o Rongo. Ana, me mau tonu atu rā ki, ki ērā āhuatanga o te rangimārie katoa. Ana, oti anō ka whakairia anō ngā kōrero, te karakia nei ki a Rongo, te tauwerawera nei ki a Rongo. Nō reira, e karakia tēnei, kei te kite rā koutou i ngā kupu, ā, koia tēnei e kōrero ana mō te ū ki te wā i, ā, e noho aumaru ana, e noho rangimārie ana, ā, e āio, e māaki, e maungārongo katoa. Ā, nē. Nō reira, koe, mō ngā wā katoa tēnei kōrero. Otirā anō, mō ngā wā ka rongo pea i te taumaha, Ā, ka rongo pea i te, ā, ā, e pokea ana te āhuatanga, ā, wairua pokepoke kei te uru mai, e āhuatanga taimaha kei te uru mai ki roto i tētehi uiuinga, āna, ka tahi koe ka takitaki i te mea e ono atu ana ki a Ranginui, e ono ana ki a Papatūānuku, e ono ana ki ngā mata o Rongo, arā, ko te māhaki, ko te āio, ko te marino. Ana, ka wakahoki anō te mihi ki a Rongo i te mutunga atu o te karakia nei, nā rā rā ngā kupu e tū ana. Wēnō, koia rā tērā e tātou mā. Oti anō, ā, ka pai ēnei kōrero i tēnei wā, ā, kia aro atu au i tēnei wā, ā, mai o tēnei wā tonu nei, ā, e wai ake nei, ana ko tā tātou nei, ā, pao, Ana, ka tikina atu ko te waiata tonu o te pao, ā, hei pai ere ake rā i ā tātou kōrero. Nō reira, i runga i tēnei o ngā iarere 94 tāwaru, ko te korimako o Taranaki tēnei e tataku ake nei, ā, i ngā kupu tupuna ki runga ki a tātou katoa e te iwi e, kia mau, kia ū tonu mai. Auē taukiri e, taku ate ka pōuri nei, Moe mai rā taku awenga kura e. Auē taukiri e, taku ate ka pōuri nei, Moe mai rā taku awenga kura e. Nui tonu mai rā e te iwi, nui tonu mai rā e te iwi. Ki tō tātou nei wānanga, kia pupuke te wānanga e tū ake nei, te korimako manu e kōtiu atu nei. Otiia anō rā, koia tēnei ko tā tātou pao, ā, i tēnei wā, ā, koia tēnei ko tā tātou nei pao, ā, kua rongo ake nei tātou, ā, me pīre, pīereere kau atu ki waenganui i a tātou i tēnei wā. He kura maimaiaroa te pao nei. He kura maimaiaroa mō tētehi kua inga. Ā, ko ia ko te tau o te ate, ko ia te nui o tō ngākau. Kua inga atu ā, tēnei tangata. Ā, ko te awenga kura, nā, ko ia tērā, konei pea koirā te kupu ā, o tauou ki ētehi, ā, ko te awenga kura, ko te awe, ko ia tērā ko ngā uruuru o te manu. Ā, ko te awe, kei ētehi kōrero ko te uruuru kei, ā, kei runga i te tuara, kei te po'o oki. Ā, ko te aweawe ērā. Kei ētehi kōrero ko ngā awe nei ko ngā parirau. Heoti anō ko te awenga kura, ko ngā tino awe, ko ngā tino rau o te manu. Nā, ka whakaritea te, te unga mate, oti anō te rangatira nui, ana ki te awe. ki te awa i ngā kura. Ā, nō reira he tangi pōuri, ā, kei te kite atu, kei te rongo ake tātou i ngā kupu, he tangi pōuri, he tangi aue, he tangi mōteatea ana ki te hunga mate. Koira hoki te wā, ā, ka, ka tangi ia tēnei, ana ka whaka, ā, aeretia, ā, ka kawea, ā, tēnei o ngā, o ngā pao. Ā, i, i te ūnga mō tētehi, i te tangihanga mō tētehi, ka riro nei, ā, ki tua atu o tāwauwau. Nō reira, koia rā tē tā tātou nei pao, otirā anō kāti au i konei, ā, e te iwi e, kua rongo ake rā tātou, ā, i ngā kōrero, ā, kua puta rere atu nei mai i a Pupuke Te Wānanga i tēnei wā, tēnā koutou i aro tahi mai, tēnā koutou, ā, i nui mai, otirā anō i tatū mai ai ki tā tātou wānanga i tēnei wā. Ko koutou hoki rā te kaupapa tangata, ko koutou hoki rā aku awenga nui, ā, i tae mai ai a ki tēnei wānanga. Ko ngā taonga e iaia ana e koutou, awaawatia mai. Ko ngā taonga e kukore nei peange e hiahiatia, awaiotia mai. Nō reira, ko te mea nui, ko tātou rā tēnei e aro atu ana ki ngā taonga o tua whakarere, e aro mai ana ki tēnei wā tonu nei, oti anō e aro atu ana oki ki āpōpō. Nā runga i tērā, ki tikina atu hoki anō ngā kupu hei whakawātea i tēnei o ngā wānanga mō tēnei wā, kia tau tonu ngā manaakitanga, oti anō o te kāhui wairua, o te kāhui tupua, ki runga i a koutou katoa puta noa uri noa. Nā runga i tērā ka hoki anō au ki te Pai Mārire ka tika. Ā, tērā o ngā taonga, ā, i ara mai ai te maunga tito, ea, ana, oi anō rā, kia taupokina iho rā tātou, ā, ki ōna rau manaaki mō te ake noa. Nō reira, ki runga, ki raro, ki roto, ki waho, rire, rire au, Pai Mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka moa i a rire rire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Ko te reo te take.